Tangsal horo bike lifting bai kwrwngjak khoroksa sikokno arrest khlaikha NCC thanani police. Bini nok Rajakhor-Agulini Lichu Bagan amchaio. Aboni logio khungsa scooty tei bike malkhungbo recover khlaikha police. Kwraksalo police remand sari dorbar nogo tisakha hinwi sakha NCC thanani police. Hasteo salbrumno dalbidal jagathaini bike, scooty tei dalbidal manwi khwnwi sikokrokni bodol khogwi twlangmani koktwma kasai phaio. Abaikeno tangsal horo NCC thanani police bike lifting bai kwrwngjak khoroksa sikokno arrest khlaikha. Aboni logio khungsa bike malkhung tei khungsa scooty malkhungnobo recovery khlaikha police. Abaikeno patimungni bisingtwi teibo saimankha o bike lifting bai kwrwngjak Agartala no khobwi Bishalgarh Kwnaban amchaio gang tongo hwnwi. O gang ni khorokba sikokno arrest khlaimani NCC thanani police tabuk borok jail custody o tongwi tongo hwnwi. Asalni patimungno twi kok sana thangwi kokno sakha NCC thanani OC. গতকালকে আমরা একজন লোককে অ্যারেস্ট করেছি, যার বাড়ি লিচু বাগান। তার কাছ থেকে আমরা স্কুটি এবং জিজ্ঞাসাবাদে আমরা একটা বাইকও তার পজেশন থেকে আমরা রিকভারি করি। যাকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি তাকে 15/2026 কেস কানেকশনে আজকে আমরা পুলিশ রিমান্ড চেয়ে কোর্টে ফরওয়ার্ড করব। এই ঘটনার সঙ্গে বাইক লিফটিং এর সঙ্গে আগরতলা সহ কোনাবন, বিশালগড় বিভিন্ন একটা গ্যাং আছে, যার মধ্যে আগেও আমরা এই কেস কানেকশনে আমরা ছয় জনকে অ্যারেস্ট করতে সক্ষম হয়েছি এবং বর্তমানে তারা এখন জেলে আছে। আর কালকে যাকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি তাকে আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করে আর তার সঙ্গে কোন কোন গ্যাং আছে বাইক লিফটিং এর আমরা উদ্ধার করতে সক্ষম হব এবং এখন পর্যন্ত টোটাল তাকে নিয়ে ছয় জনকে আমরা এই case connection arrest করেছি। অ্যাকচুয়ালি তার পজেশন থেকে যে স্কুটিটা পাওয়া গেছে তাকে আমরা ইয়ে করে দেখছি, ইয়ে করে দেখলাম, number screen report এনে দেখেছি যে স্কুটিটি যার নামে আছে তার বাড়ি হলো এয়ারপোর্টে একটা অ্যাড্রেসে, কিন্তু কালকে আমরা তাকে লুক আউট মানে আইডেন্টিফিকেশন করতে পারিনি, কিন্তু তাকে জিজ্ঞাসাবাদে সে বলল যে স্কুটিটি তার মামার, কিন্তু নাম অনুযায়ী এবং তার নাম অনুযায়ী, যাকে অ্যারেস্ট করেছি তার নাম অনুযায়ী এবং স্কুটির মালিকের নাম অনুযায়ী এই ধরনের কোনো তার কথার মধ্যে যুক্তিকতা আমরা পাইনি। আমাদের এখানে কোনো মিসিং ডায়েরি করা হয়নি, কিন্তু আমরা এখন তদন্ত করে দেখছি অন্য কোনো থানাতে করা হয়েছে কিনা। Abaikeno bike lifting ni patimung bai tei kebo de kwrwngjak tong abono twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak police. Abaikeno police remand sani kwraksalo dorbar nogo tisakha borokno police. Bureau Report, Chini Khorang.